Miguel Ángel Asturias, poème indien. Première partie, message indien. Les Indiens descendent de Mixco. De Mixco, les Indiens descendent avec leur fardeau de bleu nuit. La ville est là qui les reçoit, avec ses rues effarouchées, par un bouquet dont tous les feux s'éteignent comme les étoiles à l'heure du petit matin. Leurs mains qui rament, comme deux rames dans le vent, laissent un bruit de cœur battant, et de leurs pieds s'échappent et restent les empreintes petites plantes dans la poussière du chemin. Les étoiles qui apparaissent à Mixco restent à Mixco, car les Indiens qui les attrapent en font des paniers qu'ils garnissent de poules de thyrses blancs cueillis sur l'isote dorée. La vie indienne est une vie plus silencieuse que la nôtre. Quand ils descendent de Mixco, on n'entend que l'haleine ardente qui siffle parfois sur leurs lèvres comme une vipère d'argent. 1929-1932. Marimba, jouée par les Indiens. La marimba pond des œufs dans les astres. Oh là là, quel caquet, pour un œuf que tu ponds, et venez donc le pondre. La marimba pond des œufs dans les astres. Le soleil est son coq, il la coche, il la saigne. La marimba pond des œufs dans les astres. Oh là là, quel caquet, pour un œuf que tu ponds, et venez donc le pondre. Ô serpent qui mue parmi les échos, cri de bois que l'on bat en tasse comme le chocolat, son de feuilles courant sur les fourmis d'arbres sonores. Ô paresse de race, ô paresse de pluie, paresse de clavier qui mâche du copal, on mâche la douleur du caoutchouc, on ronge la douleur de son frein. Les franges mouchent leur morve de lune, on crache la douleur de l'alcool, s'atteignent de querelles. Et les femmes s'enfuient, pieds, mamelles, marmailles. Oh là là, quel caquet, pour un œuf que tu ponds, et venez donc le pondre. Dans les calebasses aux trous noirs de noix de coco, et aux membranes de tripes tendues, il y a des sanglots de mouches, de poissons-mouches, d'oiseaux-mouches, et le charivari de la perruche verte, et le crépitement de l'oiseau jaune en flamme, et le vol tournoyant du guépier bleu de ciel, et les 400 cris du moqueur d'Amérique. Le moqueur a sifflé, le guépier a volé, l'oiseau jaune a flambé, la perruche a crié. Oh là là, quel caquet pour un œuf que tu ponds, et venez donc le pondre. Aux tempêtes de trilles arrachées à ses côtes, attachées par le dos, la face vers le ciel, rythme de sacrifice pour les prisonniers, aux danses de racines et tribus de maïs, éclaboussées de sang par des becs d'oiseaux verts qui lui ouvrent le cœur, éclaboussées de lait par des flèches de plumes, éclaboussées de rêves par des dards colibris à la pointe d'épines, sang, lait, rêve, sang de bois, lait élastique d'arbres à caoutchouc, rêve de cire adhérent au clavier, qui mue le son en chair, qui mue le son en os. Et la chair d'Afrique et l'os de l'Indien se mêlent en pluie sonore de hampes et de lances, de pierres aux pointes tranchantes, pattes de jaguar qui distillent les griffes, peignes de canines, de sourds caïmans, buffles de puma qui distillent des dents. Musique entre les dents et la peur endormie, jouée par des hommes de pierre foudre vêtus de blanc, qui du haut du soleil tendent leurs bras de feu et leurs doigts armés de baguettes brûlées aux longs cheveux de caoutchouc, qui frappent la face sonore du clavier à peine soutenu par des fils de 4 couleurs, en bariolant les airs, vert, rouge, jaune, bleu, séisme coloré d'atmosphère et de terre, où dansent des hameaux, des monts, des capoquiers, où parmi les cactus demeurent des empreintes, empreintes des nopales dansant la danse verte, empreintes végétales du grand cataclysme, qui laissa chaque chose en habit de miroir, qui furent ses habits quand fut créé le monde, qui furent ses habits quand fut créé le son. Son roulement de pluie des tissages célestes, son roulement de pluie de la ruche du monde, son roulement de pluie de la sueur des humains, son roulement de pluie du pelage du tigre, son roulement de pluie de la robe de plume, son roulement de pluie des robes de maïs, son roulement de pluie de la robe de pin, son roulement de pluie de la robe du cerf. Le son des pierres qui bruissent sous l'eau, le son de l'élan qui fuit sous le vent, le son que danse, jambes clignotantes, la femme, chair en fleurs de jade, et l'homme, hérisson d'eau-de-vie, sous son chapeau, sur ses 2 pieds. L'Arouana avec moi,
les jupes tombent, les femmes fuient. Pieds, mamelles, marmailles, balles et sang, assemblés de couteaux éclaboussés de sang. Civières de feuilles éclaboussées de sang. Terre entre les deux camps éclaboussée de sang. Gamme de claviers, pont éclaboussé de sang. Tes touches, qui les fit avec ses bras en croix éclaboussés de sang. Tour au front saint de Mécapale. Charabia de perruche. Verte pépinière de perroquets qui volent. Cris de bois que l'on bat en tasse comme le chocolat. Toits de bois d'aux côtés, couvrant les maisons de la lune. Pic charpentier dans l'atelier de la forêt. Trille sans fin du Guarda Barranca. Oiseau moqueur, ivre d'eau de vie blanche. Marimba, jouée par les Indiens. 1933-1939. Tekun Uman. Tekun Uman, guerrier aux vertes tours, aux grandes, vertes tours, aux vertes tours, et aux Indiens en file indienne, qui grouillent comme 100 000 fourmis. 10 000 avec des flèches au pied d'un nuage, 1000 avec des frondes au pied d'un peuplier, 7000 avec des sarbacanes, et 1000 haches qui brillent sur chaque cime, ailes de papillon, tombées dans une fourmilière de guerriers. Tekun Uman, guerrier aux plumes vertes, aux longues plumes vertes, aux plumes vertes Quetzal, aux fronts multiples et aux ailes battant dans le combat, qui cinglent au-dessus des armées, des hommes de maïs, longs épis qui s'égrenèrent, becquetés, picotés par des oiseaux de feu, dans le filet de mort des pierres qui tournoient. Quetzal Uman, guerrier aux ailes vertes et à la longue traîne verte, flèche verte du haut des tours, verte, guerrier tatoué de verts tatouages. Tekun Uman, guerrier dont les timbales bourdonnent comme la tempête sèche des grands tambours cuir, de grands tambours demi-peau de veau, cuir, de grands tambours frappés par le cuir au dedans, cuir au milieu, cuir au dehors, cuir de grands tambours, bong, borong, bong, borong, bong, borong, borong. Crépitement du tonnerre qui frappe, de ses graines gigantesques le creux, de l'écho que dédouble le tambour. Tambour, té-pompong, tambour, té-pompong, té-pong, té-pompong. Quetzal Uman, guerrier au vert nopal, guerrier au grand et vert nopal, guerrier au vert nopal. Sur les hampes des lances, les métaux précieux fulgurent et brillent en éclairs triomphants. Les panaches ondulent parmi les verts étendards des nopals. La terre brumeuse s'éboule et les lacs font rouler le tambour de leur houle sans écume. Toune, ô tambour de guerre de Tekun, qui, elle, clame, unie, fait surgir de la terre les hommes afin que flambe fort la danse de guerre qui est la danse du Toune. Toune, ô tambour de guerre de Tekun, aveugle par dedans comme le nid tunnel du colibri géant, nid du Quetzal, colibri géant de Tekun. Quetzal, aimant pour le soleil, Tekun, aimant pour le tambour, Quetzal Tekun. Soleil, tambour, Toune, houle du lac, houle du mont, houle du verre, houle du ciel, Toune, houle du cœur vert du tambour, Toune, palpitation du printemps, Toune. Au premier printemps, houle de fleurs qui baigna la terre vivante. Ancêtre habile des deux mains, énorme main pour recouvrir son sein de Tlacaltès et d'Espagnols fauves à face humaine, homme du trône, grand monarque des Quetzals, dans le patrimoine testiculaire du creux de la fronde, fanon d'oiseaux ensanglantés jusqu'à la dernière génération, des chefs barbouillés du rouge courroux et emperruqués de haricots noirs, haute houppe d'aigles captifs, chefs de bravoure et de murailles, de tribus, de pierres farouches, de clans, de volcans armés de bras, flammes et laves. Qui s'expliquerait les volcans sans bras?
race de tempête entourée de plumes, de quetzal rouges, vertes, jaunes, Quetzalhuman, le serpent corail, teint le séquigel de son miel de guerre, tandis que saigne l'arbre des augures, pour présager la pluie de sang, au sommet des coteaux Quetzal, et face à l'épervier d'Estrémadure. Tekun Human, silence en branche, masque de la nuit piqueté de trous, peint à la mie de cendres et plumes mortes, accrochées aux anses de l'ombre. Au-delà des ténèbres, au-dedans des ténèbres, et au-dessous des ténèbres, sans guérison, et l'épervier d'Estrémadure, serre, armure et longue lance. Qui appelait sans pleurs dans les pupilles, dans les oreilles des conques sans vent, qui appelait, Tekun Human, Quetzal Human. Son souffle ne s'est pas éteint, car il survit parmi les flammes. Une cité survit en armes dans son sang. Une cité et son armure, deux cloches au lieu de tambours, une cité dont la liberté vole, douce graine, dans l'aile du colibri géant, du Quetzal, douce graine pour perforer la langue, qui maintenant l'appelle capitaine. Ce n'est plus le Toun, ce n'est plus Tekun. Maintenant c'est le carillon des cloches, capitaine. Méditation devant le lac Titicaca. Voici venir le courrier volant des semailles qui dépose ses lettres chaussées d'enveloppes, de graines et contemple les noces du mât. Et de l'Indien profile frappé en monnaie sur la lune, pour arrête ses dents et le blanc de ses yeux, ouverts pour regarder, tous ceux qui l'humilient, qui l'attachent, le mordent, pour brancher le sifflement de ses poumons, océan exténué. Et le sel de la sueur salée de la peau, sel qui s'exhale de lui-même, du sel de la fatigue, lorsque le ciel éponge l'ombre de la terre, et qui lotte à l'Indien sa peau d'homme épuisée, contre des sens baignés d'une fraîcheur sereine, et mûre fraîcheur d'aube ou fraîcheur de caverne. Celui qui est indien sait bien que tout cela veut dire être ici, être de l'Amérique, premier chatouillement des pleurs et de la brise, combat contre les crocs dans les mufles du doute. Force effrénée qui débouche et se précipite, pétrit dans tout ce qui respire et fatigue et conduit à la bonté prophétique de l'homme, qui, regardant, baisse les yeux, qui, écoutant, baisse l'oreille, et surpris dans ses sens, se penche depuis ses entrailles muettes, jusqu'aux abords secrets et suaves de l'eau couchée dans son haleine. Pourquoi suis-je venu jusqu'ici étudier le trille, si le miel seul ici s'étudie, le miel céleste, ici où tombent les reflets des sommets au parfum d'air ancienne. Ô la libre racine d'une pensée, fleurie aux tirses du parfum. Angoisse insaisissable du plaisir de vivre, plaisir qu'on laisse derrière soi, tout comme le souci de se couper et recouper les ongles aux ciseaux comme les cheveux. La vie du haut plateau au cœur du paysage m'escorte en mon voyage, aujourd'hui même. Oh, dites-le à mes amis, aux spectres de mes étudiants, à mes enfants, aux femmes de ma chair, et à l'eau du sol que je porte contre la plante de mes pieds cicatrisés. Depuis que je me suis arrachée à ma terre, moi qui ne pourrais plus m'attacher nulle part, sans courir le péril d'être changée en arbre. Oui, je cours le péril d'être changée en arbre. Pour cela, je m'en vais demain, aujourd'hui, en cet instant qui peut être fatal à l'homme qui, vivant, revêt une peau de feuillage. Tranchez net mes racines avec les fers les plus profonds, avec les haches les plus dures, tranchez mes branches avec l'acier de votre champ. Que mes racines cessent ici de s'accroître, mes racines que guide leur subconscience végétale, parce que mon cœur a été humus, sa peau brûlée muée en écorce, sa salive en sève exténuée, ses narines en suc, ses cheveux en cheveux de nopal, maintenant chevelure de cacique, et tout l'engrenage des dents en rire d'épis de maïs que protège l'étain, le timide ravin, la fronde belliqueuse du cactus. Tranchez net mes racines, mes branches et leur ombre. Le Cusco. Fragment. Naissance du soleil, nombril en flamme, et haute flamme de sang de rosée, le Cusco scintille, ossature et forge, au milieu des toits, ses ailes de briques qui ne laissent voir que la soumission. Une clarté infinie se retranche au cœur du montagneux condor de cendre
qui soulève la terre à l'horizon. Dans les rues de Cusco, enracinées à l'insomnie de Pierre des Pertuis. Aube plus que jouissance et chaque jour, de cristal, bain de l'Inca, agréable paisance de l'eau parmi les prairies, et vent au geste de grand seigneur. Des fileuses de destruction égorgent les poteries à l'œil vide, aux contours tatoués de 100 visages d'indiens de monnaie, graines de profil et galets de fleuve, marquées au poinçon des races volées comme l'est la pierre de taille, par la naturelle usure du temps. Amulettes, broderies et peintures oublient les effigies de ces Incas, qui de trop rêver perdirent leurs yeux, ceux dont le visage est date de lune, aveuglée par un midi transparent, et suivis pas à pas par les tribus, les montagnes à pied, grottes en marche, à pied les citadelles de Porphyre, les terres de culture des versants, rampant comme les vers au long des plis, à pied les arbres, feuilles qui s'avancent, de Sacsayhuaman à Coricancha, et la ruée d'averses du troupeau qui transforme le nuage de sa laine en petite pluie fine quand il marche. Ainsi passent les Incas de diamant, ceux qui broient le ciel entre les étoiles et qui voient avec des yeux de lama femelle qui vient hier de mettre bas et donne au vent une laine de siècle. Ainsi passent les Incas de diamant, ceux dont le visage est date de lune et qui perdirent les yeux dans le rêve. 1943-1948. Otto Chiromancy. Je lis dans ma main, ô patrie, si douce ta géographie, ma ligne de vie qui s'élève, suit le tracé de tes volcans, puis redescend ligne de cœur jusqu'à la base de mes doigts. Mes mains sont ta superficie, l'image vive de ta peau, carte de mont que je veux appeler Cuchumatanes, cimes qui montrent leur turquoise au saphir de la mer du sud. Que le Takana, doigt géant, garde l'entrée de la surprise, quand le maïs enfin se change en grain comestible pour l'homme de ta chair céréale humaine. Le mont diaphane de la lune est dans ta main, un lac ancien, avec sur ses bords 12 temples. De là partit ton peuple enfant, potier, sculpteur ou tisserand, à la conquête de l'aurore. Poussière de clarté dans l'ombre, harmonie au creux de ma ligne solaire est la conque, profonde, où j'entends retentir des fleuves sourds tels des Atlantes, d'autres rapides suicidés. J'écoute l'oreille collée au sol de ta carte vivante que je porte ici dans mes mains, carignonner toutes tes cloches, clignoter toutes tes étoiles. Pour mon mariage avec ma terre, mes amis, je veux comme anneau une luciole solitaire, que l'immense nuit de ma mort, ma tempe dorme sur ma main à la luciole solitaire. Méditation du pied nu. 1. Ce n'est pas la première fois, surgeon humain porteur de bois, que tu vois se dresser de terre l'espoir, ton espoir. L'espoir pour toi ne peut que se dresser de terre, du creux des haillers et du creux des pierres, du fond des villages obscurs et silencieux, par les chemins baignés de sueur des mornes journaliers. Les mots sont venus t'offrir leur baiser. Le mot, l'espoir, peut n'être que cela, un mot. Avec ta mince pupille de graine, tu regardes tout sans étonnement, parce que dans tes livres secrets le retour du bien apparaît clair. Ton nom, dit-on, est cœur de fleur qui suit la femme, et le soleil, aussi cheveux de liane quand tu tombes. Dans le nuage du rêve, moi je t'appelle comme avant, valet, manœuvre, cerf, gardien, indien. Comme il est beau de s'élever à cette liberté de ceux d'en bas, main dans ta main, ainsi qu'un arbre qui grandit. Le silence en astronomie se change autour de ta chair que soutient le tatouage interne de tes os. Demain tout sera tatoué de squelettes, quand ton humus sera couché près des métaux, des fleurs, des creusets printaniers, où s'élabore le cristal de ton climat. Laisse-moi te parler avant que ne s'épuise en mélodie le fils de la chèvre et de la flûte qui, dans le soir tombant au croisement des fleuves, joue parmi des troupeaux d'écumes et d'agneaux
Ô flûte dans la brume bleue, que l'eau qui court emporte au-dessus d'elle, et pour ce qu'elle traîne en ses anneaux de vivante géologie. Tout a été dilacéré, tes doux voisinages troqués contre des confins de violence. Qu'as-tu fait pour que tes pieds ne soient pas tranchés, quand on a tranché les pays en multiples géographies? L'Amérique est la plante de ton pied, avec le grand talon d'Achille au nord, au centre les 3 coups de pied, et l'éventail des doigts gigantesques au sud. Mais depuis 1000 siècles, tu attends le retour de tes cités, celles de l'humus vert et parfumé, celles du jour couleur du soleil que son or aveugle, celles des 9 amarantes suspendues aux étoiles, celles du trille armé de griffes, doux plumage acéré, celles de l'océan de perles, simple et caniculaire, celles que régissent les averses, et celles de ton espoir, volcan du jour vert. Ton espoir, devant la réalité, a maintenant 2 mains, tes 2 mains, non celles du maître, des mains d'où irradient les 10 doigts du destin de l'homme. Dresse-toi, exige, tu es flamme brûlante, et ta conquête est sûre, où l'horizon définitif devient goutte de sang, devient goutte de vie. Tes épaules en ces lieux porteront l'univers, et sur cet univers porteront ton espoir. Sors, contemple le ciel, résolu et sans crainte d'être fou. 2. Résolu, parfois sans avoir pourquoi, résolu. Les racines arrachées au sol et dans le vent racines, irrémédiablement racines à jamais. Éclair tragique, racine de tempête, pointe, de la griffure obscure, sans ongles jamais plus atavique. Qu'en cet instant où elle doit s'agripper à ce qui la soutient, ne pas défendre, non, la grâce végétative de l'enfance, ni de la flûte du roseau tiède sous une chevelure de son vivant, ni défendre les lèvres quand trouve une pression, ni défendre le sang brûlant de la blessure sur la peau glacée, accepter à genoux comme la bête solitaire, l'éternité terrible d'être marqué au fer, indien qui éternue en un faisceau d'étoiles gémissantes, d'étoiles de bois par le nez de ses marimbas, tandis que le monde repose intact sous l'écorce nocturne. Misère parmi l'eau, le feu et les volutes de fumée, auprès des mères tristes de ne rien sentir, autour d'elles, maintenant que rien ne sent plus. Depuis que l'enfant est parti pour son voyage d'homme, en remerciant le ciel de lui avoir appris, par la marche des nuages à travers les coteaux, comment faire avancer les pieds dans les chemins. Corail, roncier, ombre, tigre d'orange. La vie de la soirée qui bat parmi les feuilles a pris la couleur du moisi parmi les feuilles. Tant mieux si le fils est parti, maintenant que vous ne pouvez plus cacher les porcs. Car l'homme au Panama, le maître est venu hier, dire qu'on les abatte avant qu'ils ne soient gras. L'homme ne tiendrait pas un semblable langage si le fils était là, qui saurait lui parler. La nuit gagne au dehors, elle envahit les huttes. Dans les yeux d'un enfant, une clarté s'allume. La flamme brille et claque, et la cendre se tait. Les hommes, troupes obscures au retour du travail, s'écrasent sous le poids de leur propre fatigue. Sueur et terre mêlées, cheveux en croûte dure, la terre des sillons, la sueur de tous les pores, et la crinière des cheveux peignés chaque dimanche. Le silence est tombé, les pauvres se sont tus, qui, rentrés du travail, ressemblent à des vers. 3. Chaleur, chaleur, le mât volant tournoie parmi les flammes, qui donc appellera les pluies? Chaleur, chaleur, le crapaud, la grenouille, moi, toi, lui, nous, coassés, coassés, que des nuages bleutés colorent le ciel brun. Chaleur, chaleur, le pied, le trou, le grain de maïs, et le pied fébrile qui foule afin que son visage échappe à l'agouti, à la fin noire du corbeau, au bâillement vert de l'ara, au besoin debout dans les eaux du loup. Ils ont perdu et maintenant ils cherchent le maïs à 2 yeux, celui que les dieux employèrent pour créer l'homme dont il fut le premier aliment. Le maïs à 2 yeux, et non celui qui porte sur l'épi l'étoile du matin, aveugle, solitaire. Il brûle dans la nuit, voit en profondeur, guide la plante au creux du sol. Il brûle aussi au jour et découvre l'infini, guide la plante vers l'espace.
et paraissant sur la minuscule pyramide du grain, éteint son regard végétal, ses feux de perles d'eau. Ô destin du maïs, ô destin de ma race, qui voit dans la nuit étant une graine, mais qui, naissant au jour, referme ses pupilles. Ô bonheur amer, ô bonheur de ma race, qui sur des coraux noirs érige sa puissance. Hier j'ai vu dans mon pays de fables, de sismes, de graines géantes, j'ai vu briser mes boucliers. Ce qui resta gisant, caché, volé à ma pupille sur l'épi. La ronde de la lune autour des pyramides, aux frises de jaguars et l'escargot du temps, escaladant la pierre auditive des temples, le bienfait des terres travaillées en commun, les lourds arbres, des fruitiers, des végas, l'animal poursuivi. Et l'invisible, immobile sur les linteaux, des portes nues dressées, visages parfumés. Les troupeaux des vallées, des pôles aux tropiques, y dévoraient le feu. Je vis pour le reprendre succomber des générations, aux membres grelottants sur cette même terre de fables et de séismes, succomber et gémir les cœurs parmi de blancs icebergs, des tempêtes de glace, jusqu'à ce jour où la colère en mille éclairs jaillit dans l'étincelle du volcan, dans l'incendie. Les troupeaux de la neige regagèrent leur tanière du nord, luttant contre les flammes, surpris par l'ambition, l'audace et le fer égorgeur. Je vis alors périr des générations dans les mines, et tous les trafiquants me flageoler, et me troquer contre leurs chiens, marqués au fer ma joue. Je vis spectacle inouï et s'effacer à mes yeux, les familles de l'homme, non disparaître, s'effacer, passer sans rien laisser, en grappes de squelettes, en os amoncelés. Les familles de l'homme offrant sa marchandise, et j'achète un peu du monde faux qu'il ne cesse de vendre. Sagesse indigène. On t'a découvert derrière ton ombre, avec dans le dos le soleil couchant. Et ta déroute, c'est cela. Si le soleil est sur ton cœur, s'il dort tes pieds et ta tête, les hommes ne peuvent te vaincre, ni les dieux, ni les éléments. Maintenant, humilié, tu regardes sans yeux, tu entends sans oreille, tu palpes sans main, et tu parles sans langue. Condamné au silence. Tu n'as plus d'autre cri que le sang sur tes plaies. Quelle herbe profonde en toi nourrisse ton haleine de jarre et d'eau douce. Tu tires de la cendre ton aurore, et tu la roules parmi tes plumes, d'oiseaux transis dont les trilles attendent que renaisse ton rire, non le rictus, le rire perdu de tes belles dents. Le soleil brillera de nouveau sur ta gorge, sur ta poitrine, sur ton front, avant que la nuit des nuits ne descende, sur ta race, sur tes villages. Et comme tout sera humain, le cri, le bon, le rêve, l'amour, le repas. Aujourd'hui c'est toi, et demain, un autre comme toi continuera l'attente. Point de hâte, point d'exigence. Les hommes jamais ne s'achèvent. Là où se dresse un mont était une vallée. Là où s'ouvre un ravin s'élevait un coteau. L'océan pétricier s'est changé en montagne, et les éclairs en lacs se sont cristallisés. Survivre à tout cela qui change ton destin. Point de hâte, point d'exigence, les hommes jamais ne s'achèvent. Seigneur de l'eau. Ronge, Seigneur de l'eau, l'écorce du temple, et dans le dos du ciel et à l'ombre, qui trouve chaleur sous les feuilles irriguées sur la terre. Ronge avec tes dents de cristal en long filet le silence du bois et les siècles des pierres, toi qui filtres le temps avec des sables endormis. Ronge, Seigneur de l'eau, dans la dureté de l'épi, l'ivoire des grains de maïs couleur de lune, creusant des nids mouillés aux rêves des chenilles, qui se voient papillons dès que s'ouvrent leurs yeux. Ronge, Seigneur de l'eau, le feu parmi les bûches, à voir la cendre naître de la flamme, la fumée en nuages de chaude vapeur, et la lumière de la nuit sur le charbon de l'âtre. L'escargot écumeux sur le givre poursuit ta présence, ton blason. Tu opposes à l'été les ventres des crapauds. Tu opposes au désert cet humus qui enivre. Tu opposes au silence l'aubade des grenouilles. Ronge, Seigneur de l'eau, oui, ronge, ronge, ronge l'écorce du temple. Ronge, Seigneur de l'eau, oui, ronge, ronge, ronge le maïs de la lune. Ronge, Seigneur de l'eau, oui, ronge, ronge, ronge la nuit sur les charbons, et tout ce qui demeure derrière tes sandales de pluie. Un de tes fils indiens. De la transparence des lacs,
Tu sors voir le soleil, homme. D'eau, douce respiration, de statues dans le silence. Tu dresses sur tes tempes aériennes le monde qui t'entoure. Pas une ride sur ton nuage, rien d'autre, un glissement de siècles roulant son flux autour de toi, une présence sans contact, unie à la porosité du ciel. Qui a perforé ton rêve? Tu es né de cette manière, en glissant et depuis du fleuve qui pénètre dans le lac. Tu sors, toi, profond et pieds nus. Tu tardes tellement à traverser les stances mélodieuses de ta flûte qu'il reste temps et humidité aux gencives, des sillons pour qu'elle laisse poindre les dents vertes, des semis, musique d'anneaux, qui circulent sans marcher, dans les cavités des échos et métiers à tisser. Celui qui vit à ta façon meurt de mort végétale et laisse la terre imprégnée de rêves. La soif de la mer te poursuit, la mer qui ne t'atteint. Il n'y a pas trace de mer salée dans ton histoire, des mers d'eau douce seulement. La dense solitude de la canicule m'a fait penser à toi. Tu es redevenu statue de mon attente. Oui, qui naîtra demain? Laisse-moi dire que ce soit un de tes fils, fluide comme une musique de rivière, humide comme un lit de lac, abyssal et souriant, un de tes fils indiens. Aliments. J'ai répandu le sel sur les nattes, et tous ont dirigé vers lui leurs yeux de bêtes tristes, sans sourciller, les lèvres muettes, la salive montée à leur bouche en silence. Ils n'avaient pas de sel dans leur foyer, et maintenant il leur appartenait comme l'eau et le feu. J'ai répandu la graine de maïs au nom de la lumière faite, maïs dans les étoiles. Ils se sont approchés sans bien croire leurs yeux, ni leur terre, ni eux ne l'avaient possédée. Alors ils se sont approchés. Le lumignon du jour brillait sur leurs fermes pommettes sûres. Le maïs des semences, dans les batailles de la faim, le dieu se dresse avec ses fines lances brunes et dilapide les épis, mains de ses bras multiples. J'ai répandu les gousses noires comme cette nuit bouillonnante d'hiver. Les gousses sans étoiles, catégoriques, le noir aliment du monde souterrain de la vie, dans lequel tout commence et s'achève pour l'homme, leur récolte, sans rapiner sur leur semail, sans voler leur grenier, les gousses pour l'année, et dans leurs veines, sous l'or ardent de leur peau, une douce folie sans fin fit palpiter leur cœur, folie, folie de posséder leur aliment, l'éveil, les chemins glacés où l'on marche sans espoir, les ventres creux, les brasiers où rien ne mijote, tout était oublié dans la pleine mesure des gousses noires. J'ai répandu des calebasses grosses comme des têtes, celles qu'ils cuisinent avec du miel pour les morts et pour les vivants. Tous parlaient ce que tous comprenaient. Possédés et si riches, n'appelle-t-on pas riches ceux qui possèdent? Ils demandaient si peu, du maïs, des gousses, des calebasses. Ils demandaient de posséder leur sol pour manger sans pleurer. Indignation. Des arbres et des arbres par-dedans. La terre subjuguée, voilà pourquoi je l'ai détruite avec mes haches. Avec mes feux allumés aux flammes des feuilles, avec mon ouragan de nœuds qui se déchaîne. Je suis aveugle, je ne vois pas ce que tu dis, je n'entends pas tes mots. Peins-les avec ta voix d'esclave suppliante, pour sauver de la mort ton arbre préféré. Parle, promets-moi que ces arbres sont la terre libre changée en feuilles, fleurs et fruits. Et rentre ma hache, sinon tu sentiras la morsure de son fil. Avant que le soleil ne soit mon compagnon de sueur décapitant. Les arbres apeurés par ma présence justicière. La terre est-elle emprisonnée, captive de leurs troncs, de leurs ans, de leurs siècles? Parle, afin que je voie où tu te tiens et que j'entende ta peinture. Ma soif de riches fleuves s'attache à ton corps froid. Quelle chaude couleur me brûle dans ces jours. Demain peut-être sera-t-il trop tard. Laisse ta voix peindre sur ma conscience ce qu'est un chêne amoureux de l'aurore. Ou ce que fait la lune frémissante lorsqu'elle paraît au-dessus de la ramée. Et quel sang qui s'y bifurque les deltas de l'or bleuté du ciel, avant de glisser de nouveau et de le revêtir de fêtes humides. Si c'était dimanche, aujourd'hui, tu ne serais pas près de moi, mais à l'autre bout de la ville, sur le fleuve opposé, en train de peindre au vent tes marchandises pour les vendre. Tes onguents frais, comme le fer pleureur des chênes, tes citrons parfumés et pareils à tes seins, tes fleurs d'anis, tes longues veilles de vanille. Ah,
toi qui tiens dans ma main et dans ma blessure, te voici aujourd'hui que ce n'est pas dimanche, venu pour protéger les arbres terrifiés, qui tremblent près de toi, et tandis que s'avancent les haches et les feux de mon cœur en furie. Les arbres que flagellent et brisent déjà le vent nu. Ah, toi qui tiens dans ma main et dans ma blessure. Heureuse, toi qui dis que tu es blanche et que les pores de tes pieds sont comme ceux des pierres qui ne plongent pas dans l'eau. Heureuse, toi qui as des yeux profonds d'abîme et des mains chaudes comme les roches creuses des carrières, où, lorsque les hommes s'en vont, le vent s'enferme pour pleurer. Et des épaules endormies sous les anneaux, et la tête coiffée de boucles de soie noire, cheveux de rêve, cheveux de deuil, et qui possède la parole, ton plus grand bien, cette parole, pour sauver de la mort, hache, torche, ouragan, les arbres, les arbres, les arbres. 1949-1954. Si haut le sud, chant à l'Argentine. Si haut le sud. Aiguille, œil de pampa, pierre sans cils. Silence au fil tranchant, clarté, diamant, solitude, stature qui se cambre de la terre aux étoiles, à cet équerre en croix de la constellation, où les épaules envieuses des Andes mesurent leurs désirs. Dédaignez ce que vous voyez, la barbe de l'aïeul éteint, et regardez comme il se dresse, les pieds en pleurs dans cette neige, qui fond comme la force qui pétrit et qui libère des cascades, et tout son corps bombant son grand thorax, son immense thorax immesurable, où les abîmes athlétiques s'affrontent, et tout son corps en lutte pour grandir, pour soulever ses épaules un peu plus encore, pour atteindre une hauteur qui lui fera toucher la croix du sud. Si haut le sud, solitaire, étamine, de platine qui bruit comme une steppe minerai, noyé par la mer durant l'enfance du globe, recouvert par la mer, abysse sans rivage. Du cœur du quartz errant, du cœur de la silice bleue, la terre s'est dressée pour tenter de grandir, et la terre a grandi, haute, pleine, profonde. Car les pampas à fleur de sol demeurent malgré tout profondes. Pour s'élever, elle s'allonge, elle s'égare, éblouie, avec pour seul confin un vent au fil de faux. Du fond des mers, la terre s'est lancée avec le sable désolé, avec la bave du mystère, avec la trace de la cendre. Et le néant n'était plus rien devant ce voisinage illimité, où tout ne vint pas de l'humus, de l'essaim voyageur, de la graine émigrante et du sol bienfaisant. Ici l'homme donna sa mesure, son ombre, sa folie. Car ce fut bien folie de s'arrêter au sein de la pampa, de créer un monde nouveau, de planter ce qui n'était pas, d'apporter cela qui manquait, de féconder le ventre chaste, de presser Dieu, de travailler le 7e jour, quand ceux qui étaient guère, tambours, chevauchés rutilantes, bolides, sur le dos de leurs poulains, fixèrent sur le sol leurs bras comme des ancres, et mesurèrent, sauvages et constants, dressés sur leurs chevaux, aux naseaux calcinés, leurs épaules touchant la croix au-dessus d'eux, au-dessous le monde nouveau, les roues et les tendons, des machines de feu, aussi un fleuve immense, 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 couleur de cataclysme, si haut le sud, éclair de Dieu, riche fillon de métaux mûrs, sans printemps ni verdure, soleil, glace statique et féconde, froid qui brûle comme brûle le vent d'été, toit de cendres, de ciel bleuté de cendres, voûte pour des rapaces affamés, par où passe, transfuge l'ouragan, et l'eau qui effleure le songe et l'éboulement. Sereine majesté, parmi les lacs australes, yeux de tiède cristal pour des anges de proie, lacs qui ne tournent pas sur terre, qui sont déjà hors de ce monde, peut-être dans un satellite. Des chemins, celui-ci, cet autre, tous les autres. Il n'est de gorge entre ces monts pour guider le passage, il ne de traces humaines ourlant le pâturage. Tout est chemin ici, ainsi que sur la mer. Et le fleuve est chemin qui, plissant ses deux yeux, ne découvrit sa rive et resta sans paupières. Fleuve aveugle d'eau douce qui ne va et vient que lorsque les grands vents galopent sur ses eaux. Ah, surprise de l'homme, ici point d'arpentage, à moins de l'inventer comme on invente tout. L'oiseau ne sait pas mesurer, il passe, la montagne ne connaît pas le raccourci. Le nuage éclate et l'horizon finit par se tromper seul dans le mirage. Si haut le sud, somme de 1000 sommes, balancier suspendu à la terre, oscillant.
dans le boîtier du ciel plein d'oiseaux et de nuages, d'orages, de comètes, de musique. Imaginez la terre où se trouve le ciel, et le ciel remplaçant la terre, et tout aura changé, tout, moins la croix du sud, dont l'homme seulement a pu vaincre la taille. L'homme, les yeux ouverts, monté sur ses poulains, et dans son dos le vent, un vent au fil de faux. 1952. Guatemala, Cantate. Patrie des lumières parfaites tu étais, la fête mélodieuse, agraire et ingénue. Mais aujourd'hui des bras en croix couvrent tes champs. Patrie, tes lacs parfaits et tes dos au miroir, que maintenant ta main approche vers le ciel, pour que Dieu puisse contempler tant de désastres. Patrie, tes monts parfaits étaient comme une traîne de vertes courbes qui aimantaient des aurores, mais aujourd'hui ton horizon est ta prison. Patrie, tes jours parfaits qui s'égrenaient en heures, toutes pleines d'oiseaux, de fleurs et de silence, ne sont plus maintenant aux douleurs qu'agonie. Patrie, tes cieux parfaits qui t'offraient chaque jour des soirées chargées d'or et des nuits constellées, habillent de ton deuil et l'aube et le couchant. Patrie des parfaites vallées, en tes hamacs de verdure tendus d'un volcan jusqu'à l'autre, tu écoutes pleurer tes rues et tes maisons. Patrie, tes fruits parfaits, pulpes de paradis, que tu enveloppais d'écorce de splendeur, maintenant, par tes deuils, se sont faits aigres doux. Patrie du ver luisant, patrie du priodonte, patrie du paon bleu et de l'oiseau émeraude, le grillon maintenant pour toi pleure sans cesse. Patrie du singe enfant de cœur parmi les singes, l'attelle, longue queue, toi, la patrie du cerf, et celle du tapir, celle de l'oiseau jaune. Patrie du moqueur d'Amérique, toi, patrie du colibri léger au plumage de feu, par le jeu de leurs cris tes animaux protestent. Et le perroquet vert qui hurle à ton oreille proclame qu'il n'est pas cet or vert que convoitent ceux qui t'ont arraché, patrie, la liberté. Les grands haras qui sont comme ta plus-value, pour leur plumage d'or et de ciel et de sang, en leur bruyant caquet continuent de t'élire. Ô patrie des oiseaux parfaits, le quetzal libre ne pourra que mourir s'il est emprisonné. La vie est liberté, patrie, tu le sais bien. Patrie des océans parfaits, ce littoral, si riche et ces fosses marines qui t'entourent, par tes pleurs anxieux se sont fait plus salés. Patrie dont les moissons parfaites autrefois étaient plus que ton bien, la joie de tout un peuple. Ce peuple maintenant grandit avec ta peine. Patrie dont les plaisirs parfaits naissaient aussi du son, de la couleur, du goût et du parfum que maintenant nos sens repoussent horrifiés. Patrie des miels parfaits aujourd'hui transformés en pleurs salés comblant la coupe d'amertume, ne me console pas, n'écarte pas la coupe. Patrie des semailles parfaites, le maïs a chaussé de sa faim les pieds nus de ceux-là qui aujourd'hui s'enfuient, tes filles et tes fils. Salut Guatemala. Salut Guatemala, aile blonde et tendre, Guatemala, créée, recréée par l'amour. Salut Guatemala, silence musical et soutenu. Salut main du bien, salut main de Dieu. Les dos de tes fils sont des portes, ne regarde pas au-delà. De ces portes de chair et d'os, fermant l'entrée du monde, dans la ville du cri, où les militaires de mort font reluire leurs bottes avec du sang. Ne regarde pas que le dos de l'homme enchaîné cache cette vision de prison pleine à craquer, de murs criblés, de chemins qui fuient atterrés. Ne regarde pas ce qui fut douceur flétrie parmi les champs, la fête du pouvoir de l'homme citoyen, aujourd'hui joue, pilori, sacristie. Aveugle par bonheur, aveugle, laisse-nous ne plus te perdre des yeux, toi qui es l'épouse, la mère, la fille, jeune fille, vendue ce jour à l'étranger. Ô châtiment, nul ne bouge les lèvres et tout se voit sans y croire, voit jour et nuit, patrie, ce que tu ne vois pas, le grand flibustier mordre, osseux et carnivore. L'aimé de fête de tes seins grenus, ô terre aimante, et ceux qui t'ont vendu, veillez à ce que ne soit pas troublé le festin d'or. Que le vent éteigne la torche de couleur qui peint ton ciel de sa lumière, et que la nuit éternelle cache le jour, puisque le grand flibustier à l'œil animal dévore la patrie en ses intimités. La palpe comme un joueur palpe une balle, l'excite pour la voir, s'évanouir de honte en ses bras. Dieu est-il si pervers que le ciel ne s'éteigne? Oh, que la mer s'élance et la terre et les lacs,
pour balayer tant de douceur, tant de richesses accumulées, qu'un séisme vengeur plonge tout dans la mort. Le grand flibustier, crachant son tabac, perce de son langage trépidant l'oreille parfumée de la patrie. Sans nom déjà, Dieu est-il si pervers que le ciel ne s'éteigne? Le temps n'existe pas sur la grève stérile de l'esclavage. Le temps existe sur les feuilles, les branches, les troncs, les racines. Le temps vivant existe. Il est la vie de l'homme, celui que la patrie avait un jour sur ses horloges, temps dont le flibustier aujourd'hui compte les journées, pour assouvir enfin son ambition pirate. Oh, la lenteur du feu, de l'ouragan et de l'éclair, patrie dont la ceinture est une charnière brisée. Son charme n'était-il cette taille si svelte et cette cruche d'eau qui couronnait sa tête? Son pied nu n'était-il sa chaussure très fine, sortait lame de feu, égorger les moissons, et que flambe le sol devant le flibustier, le poison qui endort et momifie n'est pas un mythe, ni les chaînes de glace, ni le vinaigre sur l'éponge. La mort envahisse le temps, la mort envahisse le monde, périsse toute île de vie, périsse toute île de songe. La patrie a été vendue au grand flibustier. Les arbres s'endorment l'hiver, que dorme la patrie ainsi pendant le règne du grand flibustier que flanquent 1000 cerbères, que dorme la patrie tandis qu'on l'a servie, que dorme la patrie dans l'attente du jour, où il faudra dire aux étoiles, scintiller aux eaux, refléter cette joie sonore du visage du ciel, aux morts, réveillez-vous. L'heure est venue du foyer sans bourreau, de la vie sans terreur, de la terre sans maître, l'heure d'ensemencer, de moissonner le grain précieux. L'heure jour est venu pour nous d'ouvrir les bras, de nous jeter au cou de la patrie aimée, et de lui dire avec une pluie de bonheur dans les yeux, tu es au milieu de tes fils sont avec toi. 1954. Bolivar. Combien de fois ai-je dit que ce n'était pas la plage avec sa poitrine de sable, mais son cheval? Combien de fois ai-je dit que ce n'étaient pas les vagues avec leurs crinières d'écume, mais son cheval? Combien de fois ai-je dit que ce n'étaient pas les marées avec leurs sabots de parfum, mais son cheval? Combien de fois ai-je dit que ce n'étaient pas les dents du golfe sur le mort, mais son cheval? Silencieux les pêcheurs de perles en trouvent les écailles. C'est un jeu d'esclaves et de tristesse salée. La nacre morte s'amoncelle, le voici. Sur sa poitrine flambe l'arc-en-ciel, les bannières et les couleurs du soleil. D'un horizon à l'autre, il roule son regard et ne voit que la mer qui jamais ne s'achève. De ses doigts, il frappe son cœur, plein d'astronomie populaire, et par proverbe parle aux hommes qui dans l'eau épousent les perles. Le cerveau, c'est la chair de l'huître dans la tête. Il faut le fouiller pour trouver l'idée, goutte très pure, et la pensée est un couteau. Le silence retombe, ils écoutent son front brûlé par le fer. Est-ce Chatema? Songe alors l'île, cordière aux sèches rougeurs. Fiévreusement, couteau en main, on cherche dans l'écaille coloniale la liberté de l'homme, perle rare. Chemise au vent, à nu les dos, à nu la vie. Des ossements gisent encore, ossements d'île sans sépulture. Et la perle, mieux vaut l'avaler seule à seule, poitrine parfumée. De la perle, on ne parle que lorsqu'on sent du joug peser la lassitude. À vos couteaux, à vos couteaux. Bolivar, c'est la lutte, une lutte sans trêve. Du rayon d'une ruche, il veut goûter le miel, pour adoucir sa lèvre et le crache aussitôt. Il ne faut pas goûter la douceur qui se forge dans la cellule ou la prison même de cire, car la cire est trop dure à qui sait qu'elle scelle l'aurore de la liberté. Pourquoi ne voit-il pas les astres, sa pelisse, qui lui est un rideau protège aussi ses yeux à lui, qui craint, et la fourmi et la farine, si les étoiles sont la farine de Dieu, et si cette fourmi n'est autre que lui-même. Dresser le front, contempler la voûte céleste, et penser à libérer, tant et tant de monde ne ferait qu'un. Mais la pelisse est très profonde, et libérer la terre à l'homme suffit bien. L'obscurité blanchit, il relâche la bride, et sent les flancs de son cheval battre comme un coquelicot à ses chevilles. À quoi bon cette géographie de racines, si chaque fleuve libre entraîne des épées? Il faut plonger ici les poings et retirer de l'eau ces fers aux langues transparentes, où le sang fait perler une sueur de rubis. Les étoiles fondues clignotent dans le ciel, il écoute le souffle pesant des soldats, l'haleine fluide des hommes de la plaine, qui dans leur sommeil
semble respirer parmi des lances l'haleine que ces hommes des Andes mordent entre leurs dents. Et sur cette douce couche que forme le souffle d'un peuple profond s'étend et dort le capitaine. Profil sonore, oiseaux de grêle, oiseaux qui volaient libres et puissants, oiseaux mercuriaux, liturgiques, glacés, à peine tolérés dans la constellation du lévrier. Plumage de fumée, pétrifié, bec à la métallique odeur de sang, sentinelle d'un lac planétaire, œil de cyclope, sur le front d'un pays perdu parmi les nuages, il a quitté les côtes au climat de placenta. Pour gravir les plateaux et pour gravir les cimes, il s'était levé au sommet de la planète. L'atmosphère sans ciel, les glaciers sans paupières, les Andes consumées par le souffle du vent, parmi les pics, les craies, les massifs sculptés par dedans, les cavités seules visibles. De l'autre côté de ces masses, il peut contempler le relief qui est ici vide des formes, silence, espace dénudé. Qui va sur cette plaine entre soleil et neige, entre cet or fugace et tant d'éternité accumulée? Le rire d'une femme et ses cheveux très doux, le contour de sa jupe en sa jaune corolle, le cri de celui qui pleure de joie, les aïeux cuits parmi le sable, les flammes, milliers d'yeux, mordillant la moustache, des Indiens enterrés sous les houppes des pins. Sur l'arc pierreux des deux épaules, par le tympan de l'arc où la race a son cœur, passe la solaire beauté en route vers la mer calme des Andes, et passent ses armées de feu, les moissons de maïs armées de langues, les chaumes, cendres d'or glacial, et le talon, les doigts, la trace du héros, drapé de somnolente immensité. Souffle puissant de longues narines qui vibrent, habitués aux sanglots. Voici que passent les Indiens plus souples que le vent battant, rythme de guerre, horde déguenillés, haillons sur des haillons, plumage de misère, au retour un peu plus. Silencieux encore, liberté nue sous les drapeaux. Langage qui n'est rien qu'un son heurté de greffe, antérieur à l'homme, et fixant dans sa gorge le hurlement du loup, le mugissement du taureau, le bêlement de la brebis, et le vol des condors, perdus dans l'espace autour de la terre. Sur le lac sacré où le temps se change en brume de ténèbres, flottent des îles de goudron, que font bouillir des écumes caniculaires. Ce sont les pas, l'empreinte du héros marchant vers le temple, pèlerin de rêve aux reflets de pierre, qui se calque dans l'eau, mais dont la voix terrestre, dont le profil sonore, demeure entre les dents de neige dont se part la bouche de la Bolivie. Credo. Je crois en la liberté, mère de l'Amérique, créatrice de doux océans sur la terre, en Bolivar, son fils, notre Seigneur, qui est né au Venezuela, qui a souffert sous le joug espagnol, a été combattu, est mort à Chimborazo, est ressuscité au cri de la Colombie, a touché l'Éternel avec ses mains, et qui est immobile à la droite de Dieu. Ne nous juge pas, Bolivar, avant le dernier jour, parce que nous croyons à la communion des hommes, qui communie avec le peuple, et que le peuple seul peut rendre libre l'homme, et que nous proclamons la guerre à mort, sans pardon aux tyrans, et que nous croyons à la résurrection des héros, et à la vie éternelle de ceux qui, comme toi, libertador, ne meurent pas, ferment les yeux et veillent. 1955. Temps est mort à Copane. Il fut autre, couleur extraite de la terre, cet acte de peindre des parois, des tatouages, par horreur du vin, temps est mort, cet acte d'enfermer l'espace entre des murs, par horreur du vide, temps est mort, cet acte de frapper sur la terre le bois, par horreur du silence, temps est mort. Il fut autre calendrier du feu des astres, cet acte de remonter tant d'histoires, par horreur de l'avenir, temps est mort. Cet acte d'abriter sa face sous des masques, par horreur du présent, temps est mort. Cet acte d'effacer de l'abstrait avec des nombres, par horreur de l'éternel, temps est mort. Il fut autre, racines et graines dans la terre. Cet acte de peupler, de semis les humus, par horreur de la faim, temps est mort. Cet acte de répartir les eaux en artères, par horreur des sécheresses, temps est mort. Cet acte de choyer la lune avec les yeux, par horreur des ténèbres, temps est mort. Il fut autre, religieux, en grès transparent, cet acte d'adorer la pluie, le soleil et la terre, par horreur de l'incertain, temps est mort. Cet acte de percer sa langue avec l'épine, par horreur du doute, temps est mort.
Et cet acte d'apprendre les noms du chemin, par horreur du retour, temps et mort. Il fut autre, l'essence en amoureuse mousse, cet acte de gésir dans l'écorce femelle, par horreur de se dessécher, temps et mort. Cet acte de lancer les flèches de la vie, par horreur de les garder siennes, temps et mort. Et cet acte de rester en fils de la chair, par horreur de la tombe, temps et mort. 1961-1963. Énigme de Copan. Présence minérale des étoiles, sommeil impénétrable, qui se réveille meurt et vit celui qui dort. Lit céleste haut, nu en voyage, oiseau, sur des pins en voyage, en plein vol, tout contre, cette marée de pierres, l'écriture flottante et légère des dates. Ici sortent les branches des bombax, qui traduisent en siècles les millénaires des pierres endormies. Éclair de sommeil, tonnerre de silence, et l'homme, il n'est pas où il est tombé, il n'y a là que son énigme. Buenos Aires, octobre 1961. Dieu de Copan. D'un verre humide ces visages de pierre, et ce rictus figé des lèvres. D'un verre humide ces visages de pierre, et ce sourire des pommettes saillantes, d'un visage humide ces visages de pierre. D'un verre humide ces mains de pierre, ses doigts en volutes de bagues, d'un verre humide ces mains de pierre, ses ongles croissants de rosée, d'un verre humide ses mains de pierre. D'un verre humide ses yeux de pierre, ses pupilles du dehors par dedans, d'un verre humide ses mains de pierre. Cette épaisse paupière batracienne de la race, d'un verre humide ses yeux de pierre. D'un verre humide ses bras de pierre, ses athlètes aux racines de cheville, d'un verre humide ses jambes de pierre. Ses pieds pulpeux d'arbres fruitiers, ses doigts très longs, d'un verre humide ses doigts de pierre. D'un verre humide ce manteau de pierre, cette brise de chiffres et de lunaisons, d'un verre humide ce manteau de pierre, l'éternité en plumes de quetzal, d'un verre humide ce manteau de pierre. Moi et eux, une autre beauté, donnez-moi la dimension, donnez-moi l'éclat très vif, l'œil lisse d'obsidienne, dans le feu limpide du rêve, donnez-moi la croyance, la foi, les tendres miels, l'espoir de rassembler ici, alors que tout s'est achevé, ceux-là qui furent comme moi, une autre prouesse, donnez-moi l'infortune, le ciseau du sculpteur, la chaîne, chacun des pores de mon sang ouvert. Je reviendrai sur mes pas par les cryptes du silence jusqu'à rencontrer l'origine, la première découverte, l'épine du nopal, les peintures, les substances bleues, le carmin du crustacé et l'effroi du sable. Une autre paresse, donnez-moi l'oisiveté avec des yeux, des oreilles, un nez, un toucher nouveau. Donnez-moi l'élément matériel, la musique, la danse, les tissus, les plumes et les filles, couleur de cacao. La rédaction du rêve, le livre des bombax, la course aquatique des dessins ou des reflets sur l'écorce tendre de l'antique écriture. Je mesurerai alors la splendeur, je franchirai le seuil de l'origine, et près de moi il y aura ceux qui vécurent. Ivresse de l'oisiveté, moi et eux, et rien d'autre. 1961-1963. Première version du poème Le Grand Diseur évoque ceux qui passèrent, page 197. Litanie de l'exilé. Et toi, l'exilé, être de passage, toujours de passage, avoir la terre pour auberge et contempler des cieux qui ne sont pas les nôtres. Vivre parmi des gens qui ne sont pas les nôtres. Fredonner des chansons qui ne sont pas les nôtres. Rire, mais d'un rire qui n'est pas le nôtre. Serrer des mains qui ne sont pas les nôtres. Pleurer avec des larmes qui ne sont pas les nôtres. Céder à des amours qui ne sont pas les nôtres. Goûter à des plats qui ne sont pas les nôtres. Prier des dieux et des dieux qui ne sont pas les nôtres. Entendre son nom sans que ce soit le nôtre. Penser à ceci, à cela, à ce qui n'est pas nôtre. Tendre une monnaie qui n'est pas la nôtre. Et suivre des chemins qui ne sont pas les nôtres. Et toi, l'exilé, être de passage, toujours de passage, avoir pour tout bien des choses d'emprunt, embrasser des enfants qui ne sont pas les nôtres, s'approcher d'un feu qui n'est pas le nôtre, entendre des clochers qui ne sont pas les nôtres, prendre un petit air qui n'est pas le nôtre, pleurer des morts qui ne sont pas les nôtres, vivre cette vie qui n'est pas la nôtre,
se distraire à des jeux qui ne sont pas les nôtres, dormir dans un lit qui n'est pas le nôtre, grimper mais à des tours qui ne sont pas les nôtres, lire des nouvelles excepté les nôtres, souffrir pour tout le monde et pour ce qui est nôtre, écouter la pluie quand la pluie est autre, et boire d'une eau qui n'est pas la nôtre. Étoile exilée, être de passage, toujours de passage, ne pas avoir d'ombre mais des bagages, toaster bien que la fête ne soit pas la nôtre, partager un lit qui n'est pas le nôtre, un lit et notre pain qui n'est pas le nôtre, raconter des histoires qui ne sont pas les nôtres, prendre, laisser des toits qui ne sont pas les nôtres, travailler à des tâches qui ne sont pas les nôtres, parcourir des villes autres que la nôtre, et dans des hôpitaux qui ne sont pas les nôtres, faire soigner des maux qui ont leur guérison, ou du moins leur soulagement, mais non le nôtre, qui ne peut guérir que par le retour. Étoile exilée, être de passage, toujours de passage, à moins que demain ou jamais, le temps des horloges est un temps factice, qui au lieu du temps mesure l'absence, vieillir à coups d'anniversaire, qui ne sont pour nous qu'années décomptées, sur un agenda qui n'est pas le nôtre, mourir sur une terre qui n'est pas la nôtre, entendre pleurer ceux qui ne sont pas les nôtres, et voir un autre drapeau que le nôtre, recouvrir un bois qui n'est pas le nôtre, couvrir un cercueil qui n'est pas le nôtre, et des fleurs et des croix qui ne sont pas les nôtres, dormir dans une fosse qui n'est pas la nôtre, se mêler à des eaux qui ne sont pas les nôtres, être au bout du compte l'homme sans patrie, un homme sans nom, un homme sans homme. Étoile exilée, être de passage, toujours de passage, avoir la terre pour auberge, avoir pour tout bien des choses d'emprunt, ne pas avoir d'ombre mais des bagages, à moins que demain ou jamais. Rome, hiver 1966.